Chers téléspectateurs, recevez nos salutations dans le beau et précieux nom de notre Seigneur Jésus. Et nous vous savons nombreux, comme d'habitude, devant vos chaînes, vos postes récepteurs, téléviseurs. Et nous osons croire que vous êtes branchés à notre télévision et ensemble, nous allons faire la route. Alors, nous sommes là ce soir pour vous donner le parfum de la fête. Le parfum de la fête, vous n'êtes pas sans savoir que les femmes de l'Église de Dieu se préparent hardiment pour affronter ou pour fêter la semaine prochaine. Et c'est du 4 au 10, j'espère, n'est-ce pas? C'est du 4 au 10 mai et 2026. Donc, c'est l'édition 2026. Chaque année, tous les départements de l'Église Assemblée de Dieu fêtent, c'est-à-dire observent une semaine pour faire valoir leur talent, leurs dons et que le Seigneur a mis en eux pour que l'Église d'abord et le corps de Christ puissent en bénéficier. Alors, cette semaine qui s'avance devant nous, c'est la semaine des femmes, la semaine nationale des femmes. Elles se sont préparées ou elles se préparent déjà pour que cette semaine soit belle. Alors, j'ai ici et quatre grandes dames qui viennent de deux régions, deux de la région ecclésiastique Golfe Est et deux de la région ecclésiastique Golfe Ouest, celle dans laquelle notre télévision se trouve. Et c'est ici le lieu de saluer toutes les femmes et du Togo et faisant partie de l'Église Assemblée de Dieu, du nord au sud, qui prépare la fête d'arrache-pied, en plein pied dans la fête. Elle court par ici, elle court par là pour que la fête soit belle. Alors, soyez-en fortifiés et encouragés par le Seigneur. Alors, comme je le disais tantôt, à ma gauche, extrême gauche, j'ai Madame Afangbeji et Mitro Nounia. Elle est de l'église Adamavo et elle est la première conseillère de la région ecclésiastique dont nous avons cité Golfe Est. Et donc, juste à ma gauche, c'est la présidente régionale de Golfe Est, de la région ecclésiastique Golfe Est. Elle s'appelle Marie-Reine Adam Le Senou. Elle est l'épouse de l'ex-missionnaire et président de mission, directeur de mission Adam Le Senou, Gustave Edo, et en charge l'église de Bekota Djifa. Et donc, à ma droite ici, j'ai notre présidente régionale, comme je le disais tantôt, c'est l'actuelle présidente régionale qui est passée par les urnes et a été élue démocratiquement. C'est Madame Khalifa Charité. Elle est de l'église AP Cito 2 avec son mari en charge de l'église pour la vie des brebis. Juste à sa droite, c'est Madame Ataglo Germaine, précédemment responsable régional des épouses de pasteurs de la région Golfe-Ouest, actuellement secrétaire de toute la région au niveau des femmes. Alors, soyez les bienvenus et soyez bénis. Merci d'avoir accepté notre invitation et je sais que votre présence ici fera du bien à toutes les femmes du Togo et surtout de l'Église des Assemblées de Dieu sur le plan mondial et toutes les dénominations affiliées à l'Église Assemblée de Dieu. Alors soyez bénis. Nous sommes là, c'est juste pour savoir quel est le parfum qui est en train de vraiment se répandre dans les églises pendant ces moments de fête. Oui, Madame Khalifa. Oui, merci. Oui. En nous voyant dans nos tenues, cela prouve que il y a du bon qui serait éclaté dans quelques jours. Nous, dans notre région, la région Golfe-Ouest, nous sommes dans les préparatifs où chaque femme est mobilisée. Les femmes sortent, même les femmes âgées, toutes les femmes dans nos églises se donnent corps et âme pour la réussite de cette semaine. Et personne n'est épargné, surtout nous dans notre église, même les femmes que on n'avait pas eu, qui n'ont pas fêté les années passées, cette année, par la grâce de Dieu, elles sont sorties massivement et nous sommes dans les préparatifs pour la semaine Merci nationale. beaucoup. Merci. Les préparatifs vont bon train donc. Oui. Et Madame Ataglo, et nous avons un thème qui rassemble toutes les femmes autour de la fête. Le thème est la consécration au service de Dieu. Ceci offre la bonté et le salut. Quel sens donnez-vous à ce thème? Pourquoi ce thème? Quel sens? Oui, la consécration au service de Dieu offre la bonté et le salut. Pourquoi ce thème? Parce que, oui, nos dirigeants, nos responsables nationaux ont vu que les femmes dans nos églises, maintenant, ne veulent plus travailler comme avant. Ils ont maintenant la paresse, la négligence. Celles qui travaillaient avant, maintenant laissent leur travail. Disant elles sont fatiguées, disant elles sont occupées. Maintenant, ce thème est venu pour nous rappeler à revenir, à se consacrer à Dieu totalement, à son service. Si nous travaillons pour le Seigneur, quelqu'un va me demander quel travail. Oui, dans la maison de Dieu, il y a beaucoup des activités. Il y a la chorale, il y a nettoyer l'église, balayer, il y a être moniteur, chanter dans la chorale. Il y a, même si toi tu n'as pas le temps de venir faire quelque chose, au moins tu peux participer. Quand on demande d'aider un orphelin, une veuve, on demande de faire avancer l'œuvre de Dieu. Toi, madame, toi, ma soeur, tu peux contribuer. En faisant cela, tu fais le service de Dieu. Et en faisant toutes ces choses-là, et Dieu va nous donner, il nous offre la bonté. La bonté qui veut dire, il va nous bénir, il va nous donner toutes les grâces. Oui, et après tout, pas seulement nous bénir ici, mais quand il va venir, il va nous prendre avec lui. Merci. Merci. Mianɔwo miawoe zɔn zi ɖeka ke mi do zɔn na mi. Mi le gbɔgblɔm be leke azã le yi ɖo. Eye miagblɔ leke azã le yi ɖo le Golfe Est. Mia ŋutɔ miabe dzadzrawo le miabe tsɔtsiwo me, le tsɔtsi kpɔtɔewo me le miabe région me leke be le yi ɖo. Leke mi le wɔ eŋuti dɔ ɖo eye tanya ke wosɔ ƒe amia ɖe gɔmesese ke le si o. Akpe míagblɔ bena azã le nyuie ɖe le míabe région me. Nyɔnuwo le kpɔ dzidzɔ ye wole ƒu du ɖo azã be enyawo ŋuti. Eye woabe entraînement vava wole sɔ zo ɖo eŋuti ye wosɔ azã ƒe ya me veve ɖe. Ye míagblɔ be hunyahunya gã ɖe le région me le tsɔtsi ɖe kpekpe me ye wole yi le gbɔna azã ke gbana be dzidzedze nyuie. Ɖoa edzi le dzɔ bena wokpɔ ɖeɖe ye wotsɔ le dzi be woasɔ akpedada wa na Mawu le ŋkekea dzi. Ye mi gale biɔ mi se bena tanya leke mi se gɔme ɖo ma. Tanya ke va ƒe ya mea tanya gã ɖe ye mate gblɔ bena tanya woanyi Mawu be dzi ye be le be mía ame kewo nyi xɔsetɔ gbe kristotɔ gbe veve ɖe nyɔnuwo míasi te ɖo tanya wa dzi míawɔ ye be dɔ. Ɖo agbe wa gbea Mawu ƒo nu ƒo gblɔ be meka ma dɔn elabena ebe asinudɔwɔwɔwo le ge ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Ye be dɔn evia Yesu Kristo ɖo ɖa ye be va wɔ vɔsadɔ na mi ɖeɖekpɔkpɔ. Ke be na mi ɖeɖekpɔkpɔa ke be Yesu tsã wɔ dɔa kaka vɔa ke be dza va dzoa amewo kewo be ɖia etrɔ sɔ dɔa na mi be mele dɔ mi mi yi mi ɖe gbeƒã nya. Donc enya wa ye nyi tanya ke le ƒea me. Egɔme be gamea le gogo egogo agboa nu. Anya ya ɖo la wɔ dɔ. Sami xɔna hanya sami susu ne be ame ɖewo kpe évangéliste woe la wɔe mawunya kaka la woe pastor woe la wɔe egbea mi le se gɔme be nyɔnuwo kpata ke gbe nyi kristotɔ nyɔnu kpoa eɖo la xɔ tanya sɔ do eɖokui me ye be la tɔ dɔ dzi le azã ya be ŋgbe domea ne do ŋusẽ nyɔnu ɖi bena ne ƒu du ne yi ebe kɔƒe me ne yi asime ɖo atanya ɖo la wɔ dɔ kaba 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 kaba. Akpe. Míasɔ gbe na míanɔ mama Afangbedzi eye babia ke le va na mama Afangbedzi ne wotsã woɖe tanya gɔme na mi vi ɖe kpoa babia ke le va na wo enyi bena leke a nyɔnu la te sɔ ebe agbe sɔ sa vɔ na Mawu ɖo go ke me o. Gbã wòla ɖe gɔme leke wòya wòse vɔsasa dɔ wa ɖo. Vɔsasa dɔa ko nye be Yesu tutugbã etsɔ eɖokui va sa vɔ na amegbetɔ ƒomeviwo kpata. Vɔsa yi míawo míɖo la wɔ egbea nye be míatsɔ mía ɖokuiwo nɛ. Ne mítsɔ mía ɖokuiwo nɛa, fi ma mee mídza se nu yiwo kpata míawɔa gɔme eye mee míase enya tsɔ va yi na dukɔwo, luʋɔwo ɖeɖea, míase egɔme, míase Yesu ƒe avɔsa gɔme ɖaɖa míawo ŋutɔ mía ɖokuiwo gbɔ, ɖaɖa míawo ŋutɔ ɖokuiwo gbɔ atsɔ yi na ame bubuwo tsã eye woawo tsã woakpɔ ɖeɖe. Akpe. Míasɔ kpukpui ɖe sɔ do kpe nyawoa. Wogblɔ le français gbe me, Il a plu à l'Éternel de briser par la souffrance, après avoir livré sa vie en sacrifice pour le péché, il verra une postérité, prolongera ses jours, et l'œuvre de l'Éternel prospérera entre tes mains. Kpui ɖea wobe esɔ be agbe sɔ sa vɔ ɖe míabe nu vɔ̃wo ta bena yeaɖe vi geɖe eye vi ɖeɖe wa enyi dukɔ be agbɔsɔsɔ Anɔ anyi ɖaa sɔ yi ŋkekewo me, eye ebe dɔwɔwɔ anɔ anyi ɖaa le míabe asiwo me. Eye edɔ wa ke be wɔa sɔ ɖe míabe luʋɔwoa, eya akpɔ ŋdzedze. Amen. Amen. Akpe na mi. Akpe kaka. Ne le alea ɖe, go ke me ye nyɔnu asɔ eɖokui sɔ sa vɔ? Míawɔe lia, miagblɔe nam kpoa matrɔ yi Fransetɔwo gbɔ. Go ke vovogowo vovovowo li. Go ke me, go ke me ye nyɔnu ɖo la sɔ eɖokui sɔ sa vɔ ye be la nyi viɖe nɛ o eye be la te to me akpɔ ɖeɖe o. Nyɔnu ɖo la sɔ eɖokui sa vɔ le afi sia afi ke ye be le. Wo ŋgba nyi, ne evɔsalẽvi ŋgba nyi ne eɖo eɖokui tɔ o. Ne wonyi vɔsalẽvia, wo ŋgba nyi ɖokuiwò tɔ o. Donc nyɔnu wa trɔ zu Yesu tɔ. Ye be le Yesu be alɔ me. Magba te wɔ nu le eɖokui si o. Magba te nɔ agbe ɖe kpekpe o. Magba te ƒo nuƒo ɖe kpekpe o. Ela nɔ afi ɖe ke ne wogbo kpɔe zi ɖeka, woakpɔ Yesu le eme. A, asime be li o, axome be li o, ye be srɔ̃ɖeƒe o, ye be ƒome me, fi ɖe kpekpe ke be lia, ne wova bɔ, ne nyɔnua va ɖoa, woanɔ kpɔ Yesu le eme. Parce que esɔ eɖokui na kekeŋ anɔ agbe kɔkɔe, anɔ agbe dzadzɛ, aɖe gbeƒã Mawu be nya. Ye be agbea ŋutɔ la nɔ ɖe gbeƒã keŋ gbɔxwe ye ŋutɔ la va nɔ gblɔe. Ye be la sɔ eɖokui na le gbedoxɔ me. Gake me wobe gaya me su na nuɖe be wɔwɔ, bɔbɔ ya, étude biblique, tsɔtsi ya, nuɖe kpekpe ke ye wole dzi le gbedoxɔ mea, kaka woakpɔa eya le game dzi vɔ, ele funu vɔ, ele dzra ɖo na enua be wɔwɔ. Mawu subɔsubɔ le gbɔngbɔn me, ɖokui sɔsɔ na blibo. Akpe. Mama Rere, gbe le asiwò. Míatrɔ yi míanɔ français tɔ gbɔ kpoa. Nyɔnua. Eɖo la dzi dzimetɔtrɔ va agbenɔnɔ. Edzi be ye ŋutɔ yeanɔ agbe kɔkɔe. Fi sia fi yelea, enye ame yi vɔ̃na Mawu. Ne ele nɛ nenea, oo aɖe luʋɔ. Nuganyi be enya Biblia wòavɔ hafi anɔ gblɔ nya na ame ya ame ya, amea trɔ dzime. Vɔa agbee ne le esi. Sigbe leke míanɔ gblɔe nene be ya nye ame yi tsɔ ɖokui na ne tsɔtsixɔ me dɔwɔwɔwo. Vɔ manyi be eŋlɔ be ye ŋutɔ be dɔwɔwɔwo o. Ao. Be Biblia gblɔ be míŋgbatsɔ alɔ de ata me o, míawɔ dɔ. Nyɔnu ma nyi aƒeme dɔwɔtɔ, yebe agble me, yebe asi me dɔwɔtɔ vɔa agba lɔ̃ Mawu be dɔ tsã. Le go ɖe kpekpe gome eye Yesu ƒe ŋku anɔ kpɔe eye mee ɖeɖekpɔkpɔ gbogbogbogbo ɖewo atso ɖusi kple miɔ tso Mawu gbɔ ava kɔ ɖe dzi. Akpe. Akpe maman, Mawu ne yrɔ. Je reviens à mes mamans, parce que nous avons parlé de la vie consacrée à l'œuvre de Dieu. Comment cette femme va consacrer sa vie à l'œuvre de Dieu? Merci. Ce que je voudrais dire en ce sens, c'est que chaque femme qui a donné sa vie à Jésus doit offrir. Sa vie comme un sacrifice. En quoi faisant? Tout d'abord, en menant une vie de sainteté, une vie de sanctification chaque jour. Et nous n'allons pas oublier le thème qui nous parle de la consécration. Quand on parle de la consécration, on nous parle de se séparer, de se mettre à part à Dieu. Maintenant, si nous sommes mis à part pour Dieu, il faut que nous offrons notre vie à Dieu en menant une vie de sainteté, en menant une vie qui glorifie le Seigneur. Parce que nous sommes pour le Seigneur et nous ne sommes pas de nous-mêmes. Et en plus de ça, une femme qui a consacré sa vie à Dieu, qui a donné sa vie à Dieu, cette femme-là, son cœur doit se battre pour l'œuvre de Dieu. Cette femme-là, en voyant l'œuvre de Dieu, ne peut pas croiser les bras. Cette femme-là doit chercher coûte que coûte à s'investir dans l'œuvre de Dieu, à travailler pour que le nom de Jésus soit glorifié partout où elle est. Et dans nos églises, nous voyons aujourd'hui l'œuvre de Dieu qui souffre parfois. Ou d'autres disent que c'est moi qui faisais ceci, c'est nous qui étions ceci. Mais aujourd'hui, il y a eu ces relâchements. Donc c'est le lieu où nous encourageons toutes les femmes qu'elles doivent consacrer leur vie au service de Dieu. Le Seigneur nous attend. Aujourd'hui, Jésus ne va plus revenir, mais il nous a donné la tâche de continuer l'œuvre. Et puisque nous sommes ses servantes, nous devons nous investir dans l'œuvre de Dieu, dans nos églises, de donner corps, âme au service du Seigneur. Merci. Je voudrais voir de citer un peu quelques handicaps à cette consécration. Premièrement, je vais aller dans le même sens avant de voir les handicaps. Oui, une femme, comme notre thème le parle, une femme va sacrifier sa vie à Dieu, son corps à Dieu, ses pensées, son temps à Dieu. Pourquoi? Parce que Jésus lui-même est venu faire, offrir un sacrifice pour nous, pour que nous ayons la vie. Nous aussi qui voulons le suivre, nous devrons nous sacrifier, faire son œuvre pour qu'il soit content de nous. Vous avez dit les obstacles. Ouais. Est-ce qu'elle peut trouver des obstacles, des défis devant elle par rapport à cette consécration dont elle veut vraiment se réserver pour le Seigneur? Oui, elles peuvent trouver des défis. Et dans Romains 12, 2 nous dit, ne vous conformez pas au siècle présent. Une femme qui travaille dans son service, les gens, ses collègues qui veulent vivre dans le monde, qui la taquinent, toi là, tu es pasteur, tu es madame pasteur, toujours c'est toi. Et si elle ne sait pas faire, elle va vouloir faire comme les autres femmes. Si elle ne sait pas faire, elle va se conformer comme les gens du monde. Il y a des choses dans son service au marché. Oui, les gens disent, nous allons faire ceci, nous allons porter cet habit, nous allons faire cet uniforme qui ne glorifie pas le nom de Dieu. Nous allons aller ici, dans ce bar, rester, boire. Si elle ne fait pas, la femme qui n'est pas consacrée sa vie à Dieu, peuvent suivre les autres. La Bible nous dit, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Elle peut être tentée à être emportée par tout vent qui est en train de passer aller sur son passage parce qu'elle n'est pas consacrée, elle n'est pas enracinée, elle n'est pas vraiment... Elle ne prie pas. Elle ne prie pas, surtout ça. Et justement, je voulais revenir pour voir quels sont les éléments qui font d'une femme une femme consacrée. Oui, les éléments qui font une femme... d'une femme consacrée, nous allons voir que cette femme doit être une femme qui aime le Seigneur. Aimer le Seigneur de tout son cœur. Se donner à la prière. Parce que le Seigneur Jésus nous a dit dans sa parole que sans lui, nous ne pouvons rien faire. Et si on ne se confie pas au Seigneur pour qu'il nous aide à mener une vie de consécration, nous ne pouvons pas. Et en plus, se donner à la parole. La parole, elle est la vie pour nous. La parole, elle est la lumière. Puisque nous vivons dans un monde ténébreux où le monde nous attire de tous côtés, cherche à nous enlever de la voie du Seigneur. Si nous ne nous donnons pas à la parole de Dieu, si nous ne nous laissons pas que la parole de Dieu nous corrige, nous ne pourrions jamais mener une vie de consécration. Alors si nous voulons que notre vie soit consacrée à Dieu, faudrait se confier au Seigneur dans la prière, dans l'obéissance de sa parole, se donner au service de Dieu. Ça aussi, ça nous aide parce que parfois quand tu es là et tu travailles pour le Seigneur, tu n'auras plus tes pensées sur d'autres choses, des choses inutiles qui vont te dévier de la voie du Seigneur. Donc, ces éléments-là peuvent nous aider à mener vraiment une vie de consécration, une vie de sainteté pour le Seigneur. Merci. Une personne qui se met à l'écart des autres activités de l'Église est facilement attaquable par l'ennemi. Mais lorsque nous sommes ensemble et nous luttons pour que le travail de Dieu aille de l'avant, j'espère que nous serons protégés par le Saint-Esprit, par Jésus, par Dieu, parce que nous sommes sous sa bannière. Merci. Et si tel est le cas, si tel est le cas, on donne une semaine aux femmes et les femmes doivent mettre en valeur leurs dons et leurs talents. Maman, nyɔnuwo ɖo nunana, nunana le nyɔnuwo sia, elabena nyɔnu ɖo la kplɔ ha o ɖe. Nunana le si keŋgbea, nunana le sia. Nunana le nyɔnu si. Aha. La te ta asi nunana vovo kewo le nyɔnu sia eye be la te ɖe vi na ŋutɔ gbã ebe hamea kple nyɔnu kpɔtɔewo kple Kristo hame bliboa. Mate gblɔ bena nunana le nyɔnu si ye nunana se ŋutsutsu gbãtɔa ye nyi nuƒo. Nyɔnu ƒona nuƒo. Nenye be Mawu yɔ nyɔnu bena ne ɖe gbeƒã, akpɔ be la sɔ nunana wa ke le eme ye be sɔ ƒona nuƒo to afiwo kpatakpata la sɔ do dɔa me ye be la te nɔ ɖe gbeƒã anɔ yi. Ye leke ba kan seŋ kudo xɔlɔ̃wo ake seŋ le fi ya ela aseŋ wa la trɔ zu Mawu be nya be le gblɔ. Nunana le nyɔnu si. Nyɔnu enyi nyɔnu ŋvɔnɔ. Nyɔnu ŋvɔnɔ. Kpɔna nyɔnu si gbe nyɔnu vɔna nene. Enyi ŋutilã be ame kpɔtɔkpɔtɔa. Vɔ nyɔnu wɔna kalẽ. Nyɔnu sɔna nya. Egbe fifia nyɔnuwoe le kafla ghettowo me le kaka Mawu nya. Nyɔnuwo wole prison wole kaka Mawu nya. Edzi wa le wa si. Ne Mawu yɔ wo kpoa, dzi sɔna dzena na wo. Le ebe ƒome me tsã, nunana ke le si wa be ba te ɖu nu sia nu dzia, nyɔnu ɖuna nu sia nu dzi. Nunana wa ke le si be ba te ɖu nu sia nu dzia la kpe ɖe ŋuti be ba te ɖu nu kewo la nyi nu adzi ŋɔ le ƒome me. Enu akpasa gãwo, enu kewo mu le oa, nunana le si be ba te ɖu nuwo dzi to gbedodoɖa me. Nyɔnu dona gbe ɖa, dona gbe ɖa. Nunanawo le zã, wa ma gblɔ ewa vi tukui. Wogblɔ nya ɖi na Timote le Timote be agbalẽ velia eta 3 kpikpi ɖeka sɔ yi 5. Eme mi la nɔ ye mama afãgbedzi la ɖe nyatiwo na míanɔwo. Timote be agbalẽ velia ta 1 kpikpi 40. Timote velia ta 1 kpikpi 40. Ɖo ŋu nu siawo na wo eye nàɖi ɖase na wo le Aƒetɔ la ŋkume bena womagatsɔ nya awɔ dzre si me viɖe aɖeke mele o la o, ke boŋ woblua nyaselawo. Ƒe tame. Amen. Amen. Ewɔ nam be apostolo Paul ye. Apostolo Paul. Eye xlɔ̃ nu Timote. Timote. Ne ɖo nunana ke Mawu sɔ ɖo ye me. Ye be la nyi viɖe na. Viɖe na. Ne ŋgba nɔ ƒo nu yaka o. Yaka o. Wa be nuƒoƒoƒoa ne ɖe vi na Mawu. Ne ɖe gbeƒã Mawu be nya. C'est ça. Alo nu nya wa wòdzi wa gblɔ na mia. Enya wa ye. Enya akpe. Mama Rene. Gake le asi o. Ele vevi ɖe be míame yiwo nya Yesu to ŋkɔa, míeɖo la ɖo ŋku nu dzi na ame yiwo va va fifi. Kple ame yiwo míawo ŋutɔ tsã míabe nu ƒe gbeƒãɖeɖe dza ɖea, míaɖo ŋku nu dzi na wo. Ŋku nu dzi yiwo míaɖo na woe nye be ne eva Yesu gbɔa, Yesu gblɔ be míalé yeƒe nyawo ɖe asi. Míanɔ yeƒe nya me. Nu yiwo míewɔna tsã, mímagba wɔ wo ke o. Abe ame dzudzuwo nene. Ane anyi srɔ̃tɔ vɔa, agba ɖo aʒia vi ɖe gbã me. Nuwoa, wonye nu ɖe yiwo ke nye nuwo míaɖo ŋku dzi na ame yiwo xɔ Yesu dzi se yeye. Eye míanɔ ʋu eme na wo be wobe agbea magava to mɔ mawo yiwo to va tsã tse va xɔ Yesu. Wobe agbewo magato mɔ ma. Eye míagafia nuwo tsã be nu yi aleke wowɔna le Yesu me eya, eye aleke Yesu gblɔ na mí be míaɖo ŋku yeƒe nyawo dzi, míatsɔ wo tsɔ do dɔwɔwɔ me. Eye ne míle gblɔ na wo nenea, sigbe leke Paul gblɔ na Timothée nenea, ena be ame yiwo le Timothée be kpɔkplɔ tea, wote ŋu kpɔ ɖeɖe, wote se Mawu be nya gɔme. Ta nenema wòle ne míawo tsã be míawɔ egbe ye ma. Akpe. Míagbe nu le nu vɔ̃ gbɔ. Míaɖe mía ɖokui ɖa le enu gbegblẽwo gbɔ. Gbɔgbɔ. Elabena mízu Aƒetɔ la be ɖe be kluvi. Mígba nyi Satana be kluvi anɔ ɖo nu na mí o. Akpe Mawu ne yrɔ. Ne le alea, mɔse bena nyɔnu ɖewo le se míabe ŋkɔ le gaƒoƒo ya me eye nya kewo mí le gblɔa, Mawu ado kpe alo asɔe sɔ tre ɖe woabe dziwo me eye Mawu la ɖe mí. Míabiɔ Mawu be amenuveve ne ɖe nyɔnu ɖe sia ɖe elabena enu geɖewo le tu nyɔnuwo vɔa mɔnukpɔkpɔ mele o bena vovo li ke Yesu na mía míatrɔ ava wɔ ɖeka kple nu vɔ̃. Akpe na mi Mawu ne yra mi. Ne le alea matrɔ yi dadanyewo gbɔ ne mabiɔ wo se bena ɖe wobe amenuveve la lili mi. Leke amenuveve la li mi ɖo? Míawoe ya le fa konyi, nyɔnu yawo, ahosiwo ɖɔ gbogbogbogbo, tsɔviwo ɖɔ. Wotrɔ mia dzi ame ɖe kpekpe mu le o, tasi mu le o, atavi mu le o, nɔvi ɖe mu le o, dada ɖe mu le o. Wò ɖeka nyi wò ɖeka, wòe nyi wòe. Eye ame sia ame le lé alea. Leke enya ke le woasi na nyɔnu kewo le se míabe gbe. Un mot à l'endroit des veuves, des orphelins et des femmes en situation. Parce que un sous-thème nous dit que la grâce nous surprendra. Malgré tout, la grâce nous surprendra dans la consécration. Si nous nous consacrons, comment la grâce peut nous surprendre dans cette consécration? Oui, le Seigneur est fidèle dans toutes ses promesses. À chaque fois, quand il nous fait une promesse, il tient à sa parole. Malgré les difficultés dans lesquelles nos mamans se trouvent, les persécutions, les difficultés de la vie, le Seigneur dit, persévère jusqu'à la fin. Et c'est après avoir persévéré et arrivé jusqu'au bout, c'est en ce moment que le Seigneur nous bénit. L'autre fois, j'étais à l'entraînement et les femmes étaient là, toutes joyeuses. Et je me posais la question, Seigneur, est-ce que cette femme-là, est-ce qu'elles n'ont pas des problèmes? Est-ce qu'il n'y a pas une femme ici qui souffre? Seigneur, fais grâce. Jusqu'à ce que ce dimanche-là, on ne dise Amen, faudrait qu'il y ait un miracle dans la vie des femmes. Amen. Parce que malgré leurs soucis, malgré leurs épreuves, malgré les difficultés dans lesquelles elles sont là pour chanter, danser, pour la gloire du Seigneur. Alors, tous ceux qui se donnent à Dieu, se consacrent à Dieu, le Seigneur les bénit. Si nous voyons le cas de Daniel, Daniel, il y a eu des persécutions ou de se prosterner devant le statut d'or. Mais Daniel a refusé. Mais Dieu l'a fait abandonner. Dans la fournaise, Dieu était la quatrième personne avec eux. Et nous n'allons pas oublier aussi Esther. Le peuple était en face du danger de mort. Mais Dieu n'a pas abandonné son peuple. Dieu a envoyé le secours. Alors quiconque se donne au service de Dieu, le Seigneur nous bénit et il nous bénira certainement. Et je voudrais encourager une femme. Ne regarde pas ce que tu es en train de traverser. Ne regarde pas ce problème. Mais derrière ce problème-là, il y a une grâce qui t'attend. Il y a une bénédiction qui t'attend. Alors, encourage-toi et fortifie-toi. Que le Seigneur te bénisse. Amen. Amen. Míanɔwo míabe game alili mi eya ta mi magba trɔ va mia gbɔ voa nya ke mi la gblɔa magba biɔ so mia gbɔ enyi bena nyati vi ɖewoa eme tso nu ke le alɔgbɔdɔwɔwɔ me ye mawo be dɔ mea mi dzena elabena ame ɖewo mu nyɔ kɔsi be nye ŋutɔe va ŋutɔ yɔ ɖokuinye ne dzia ma va ne nyi ne wobiɔ amea be oh mi nyigba kpɔ nu ke dzɔ ah oh nye ŋutɔ koe wawo be ɖe yi ke nyi kluvi na Satana ne Satana be hei ne be ne gbe wɔ leke kpoa o le du dzi wa miawo ya kɔ Mawu ya mu le ɖiɖi so dziƒo asɔ ba atɔ na mi miawɔ lekeleke wa eye miayi miabe nyɔnuwo be eye hawo dzi miadzi ha. Míagblɔ be afɔku le alɔgblɔdɔ wɔwɔ me. Sigbe leke wogblɔe fifi bena le Satana gbɔa, mi la te zɔ afɔgbalo anyigba zozo la me mi vɔa mi la nɔ ɖe bla bena mi le yi dzi va wɔ míabe réunion wo kaba kaba kaba. Ne Satana biɔ nua ɖe wògbe wòlɔ̃ wòla nɛ sigbe leke ebele nene. Vɔa egbea ne mi le biɔ nu le gbedoxɔ mea, alɔgblɔdɔwɔwɔ nɔnɔ eme. O agbe be wòma bon la te nɔ amea si tsã vɔa ala be mía mi le biɔ gawu nu ele agbe ma nɛ o. Ke ŋgbe ame ɖewoa mu le si o. Alɔgblɔdɔwɔwɔa mate ŋu he yayra va kristotɔnyenye be agbe me o. Ne wòle sɔ ezo ɖo Mawu be dɔ ŋuti, wòle na nu, wòle bi, wòle lɔ̃ Mawua, ne gake me wòɖo xaxa me ne wòyɔea, parce que wòte ɖo ŋuti xoxo da ɖe. Vɔ fi ke wòle wɔ alɔgblɔdɔ le, fi ke wòle akpɔ yayra le o. Alɔgblɔdɔwɔwɔ mu hena yayra va nɔ, afɔku le eme. Ye alɔgblɔdɔwɔwɔa la wɔe be wò ŋutɔ me wòa ezo manɔ me o. Wò manyi kristotɔ ezo me o. Wòle anɔ anyi kpo. Sigbe leke wogblɔ be nye ŋutɔe va, magba te ŋu dzo faa. Ye alɔgblɔdɔwɔwɔ wɔna be ame ɖewo woanɔ ɖi sa le tsɔtsiwo me, woanɔ yi. Ne ɖo fi ya ŋu nyɔ nɛ wola dzo. Ne ɖo fi wo subɔna Mawu nene o. Wo subɔna Mawu ezo kudo agbe. Dzi ke asɔ lɔe, awɔ dɔ nɛ, abi. Elabe mi trɔ zu Mawu be kluvi. Sigbe leke mi nye Abosam be kluvi sã, ye be zã mi nɔna du dzi le ebe nuwo ŋuti, le ebe nuwo ŋutia, egbea mi zu Mawu be kluvi. Míawɔe nɛ sɔwu leke mi le xexea me sã. Mawu ne yra mi. Akpe enɔ nyi ɖo ŋku leke Mawu Mawu si kplɔna mi yina afi ɖe kpekpe. Ne va ɖoa be mi se nyuie ɖe. Ne mi be Yesu ne na anyi na mia, yayra la na anyi na mi. Ame ɖe ŋgba va ba mi o. Ame ɖe ŋgba va ba nu mi o. Elabena nu ko ƒã eye wòle aŋe. Ye mi nɔna du dzi. Afɔe fiata, agbata, mi le fi ye. Mawu ne yra mi. Akpe kakakaka. Eya ta mi ɖa gblɔ nya ɖewo na nyɔnuwo. Míabe adaka nya míagblɔ le vegbe me. Nyɔnu zãzɛ. Enye fiakuku. Nyɔnu zãzɛ. Enye fiakuku. Be nyɔnu zãzɛ ɖe ma. Enye fiakuku. Enye fiakuku. Enye fiakuku na srɔ̃a. Halugbegbe kado ewa lo nyi li mulɔ. Halugbegbe kado. Ewalu nyeli muhlɔ haligbegbe kado ewalu nyeli muhlɔ ewalu nyeli muhlɔ ewalu nyeli muhlɔ. Amen. Femme vertueuse, couronne de son mari. Femme vertueuse, couronne de son mari. Femme vertueuse, couronne de son mari. Couronne de son mari. Couronne de son mari. Amen. Amen. Il y a une partie de notre livret qui nous dit quelque chose. Ah, ça m'a vraiment plu. Elle nous dit que qui sommes-nous? Notre identité du département. Alléluia. Qui sommes-nous? Nous sommes une association de femmes vertueuses, dynamiques et battantes de l'Église des Assemblées de Dieu du Togo. Nous sommes importantes en nombre par rapport à l'effectif de l'Église, financièrement forte, indispensable à la vie de l'Église et de la nation. Décentralisée, fraternisée, nous sommes des femmes promotrices de développement au cœur ouvert aux souffrances et besoins de notre société. Applaudissez pour le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Edzi ɖe le dzɔ be menye nyɔnu si wòwɔm vɔ la, wotrɔ tu mu ɖo ye menye nu nyui aɖe, nu nyui aɖe Mawu wɔ. Ye medze tugbe, medze tugbe ŋutɔ. Ye menye nu nyui aɖe, nu nyui aɖe Mawu wɔ. Ye medze tugbe, medze tugbe ŋutɔ. Nyɔnu ha, nyɔnu habɔbɔ la, míaƒe nyɔnu nyenye nye sika na mi. Nyɔnu ha, nyɔnu habɔbɔ, míaƒe nyɔnu nyenye nye sika na mi. Nyɔnu ha, nyɔnu habɔbɔ, míaƒe nyɔnu nyenye adzagbae. Miwɔ glo ɖe dzi, nɔviwo miwɔ glo ɖe dzi. Míaƒe nyɔnu nyenye nye sika na mi. Miwɔ glo ɖe dzi, nɔviwo miwɔ glo ɖe dzi. Míaƒe nyɔnu nyenye adzagbae. Amen. Amen. Adegbeƒoƒonya. Míawo katã míenye nɔvinyɔnuwo le dɔ wɔm kple Mawu. Nyemagblẽ nyɔnuwo be habɔbɔa ɖi o. Evelia, mana nuxe na Aƒetɔ la ƒe dɔwɔwɔ. Etɔ̃lia, matsɔ ɖokuinye aƒo ɖe mawunyakaka me. Enelia, manye nublanuikpɔla alo ame si tsɔna kena. Tɔ̃lia, manɔ gbedodoɖa dzi madzudzɔmadzudzɔ. Adelia, manɔ Kristotɔ ƒe agbe. Adrelia, lɔlɔ̃ vavã anɔ menye. Enyilia, manye bubu ame tsitsiwo le hame kple hame siaa. Siekelia, manye ŋutifafadzila le habɔbɔa me kple egodo. Ewolia, manɔ nye Biblia xlẽm gbe sia gbe. Ewolia, manɔ nye Biblia xlẽm gbe sia gbe. Azɔ dɔgbedede be nya ke mi gblɔ va yia ɖe, leke mi le wɔ ŋuti dɔ ɖo kple dɔmenyɔwɔwɔ, alɔdodo ɖe gakpɔamenɔlawo, tsyɔ̃eviwo, ahosiwo kple bon mi ma be nuwɔdɔame vɔa ame ke le hiã me, aha ame kewo le hiã mea, leke tsɔtsia, leke nyɔnuwo le elabena woatsã a woɖo ɖa do dzidzɔ na wo gaƒoƒo ya me. Leke mi le ŋuti dɔ míakpɔe keŋ be mía mase miabe nya mamlɛawo ne míadzo. Oui la présidente. Oui, nous encourageons les femmes de la région Golfe-Ouest, puisque le thème nous parle de la mission. Nous n'allons pas oublier la mission que le Seigneur nous a confiée avant de partir. Il s'agit de l'évangélisation. Et dans Dans la région Golfe-Ouest, il y a certaines églises qui ont des campagnes d'évangélisation au cours de la Semaine nationale des femmes. Alors, c'est ce que nous sommes en train de faire dans nos églises. Il y a chaque église qui a ses programmes, mais nous encourageons plus les femmes à se donner plus aussi à l'évangélisation pour qu'au retour du Seigneur, tout le monde soit dans l'enclos. Merci. L'évangile holistique, madame. Et nous pouvons dire, prêcher c'est bon, mais donner nos biens aussi c'est très bon. Oui, tu peux donner tes biens ou bien tu peux aider une femme malade ou bien un orphelin ou bien une veuve, même sans la prêcher, elle va venir à Christ. Oui. Pourquoi pas ce pain-là, c'est le nouveau pain là. Donnez-moi ça. Je vais mettre. Il y a des femmes qui n'ont pas la capacité d'acheter ce pain. Est-ce que maman pasteur, maman la secrétaire, maman membre du bureau. Ah, toi aussi, prends deux pains là. Prends un là, mets ici, attache l'autre, mets le blanc. Ça aussi, c'est le travail de Dieu. Que le Seigneur vous bénisse. Et il faut encourager les autres à le faire, justement. C'est pourquoi le lieu, peut-être ici, le lieu que je le dise, pour que vous puissiez montrer votre exemple aux autres. Alors, oui, maman, vous avez la parole. Ok. Nyɔnu ko si ŋutete mu le o. Vɔa wotsɔ wo le mía dome woaɖu azã mi le do ŋusẽ wo. Be ne gba nye avɔ abɔ ɖeka tsã ƒle. Mi le do ŋusẽ ame kpɔtɔewo bena ne ŋutete le woe asi wa ƒle na amea. Mi gba le do ŋusẽ ame kpɔtɔewo bena ne nyi be wòle ate na gavi tukui ɖe ɖe amea nu ŋutɔ tsã ya aŋlɔ ebe ŋkɔ ɖo funua. Dzidzɔ la ɖo eme bena ah ye woma mu le gba lo. Donc mi ame ko si ŋutete lea míakpe ɖo ame ke si ŋutete mu le o. La te kpe ɖe wo ŋuti bena woatsɔ wola anya. Míaŋlɔ be míabe bonne année wa mi le ɖu. Bonne année ya ke mi le ɖua ɖe tsɔɛviwo le, amidahewo le, gakpɔamenɔlawo le, nyɔnu ɖewoa wole ghettowo me. Nu ke mi la te wɔ asɔ ɖo ɖa woatsã woagbɔ be ɖe ah wobe nyɔnu ɖewo va mía gbɔ ye wosɔ nunana hɛn. Mama Rene. Ehiã. Be mi ɖo la wɔ nene. Dada ame mawo tɔgbuiwo gbɔ. Eye ame yiwo le míaƒe tsɔtsia me ŋutɔ tsã nye ahosi ku tsɔeviwoa. Le nyɔnuwo be azã ya ɖuɖu mea, míedzena agbagba be míawɔ cadeau ɖe na wo. Amen. Míedzena agbagba be míawɔ nu ɖe na wo. Eye ne azã ɖuɖu, míɖu azã kpakpɔa, míayɔ wo ama nenem be nu na wo tsã atsɔ do dzidzɔ na wo. Míawɔ le tsɔtsi me tsã nene. Eye míagate wɔ le ame yiwo le kɔdziwo. Egodo. Kɔdziwo, gakpamenɔlawo kple gbevuviwo woyɔna wo be gbevuviwo vɔ wonye gbevuviwo elabena ame ɖekpe menye gbevuviwo. Ne wotrɔ asi le woa ŋuti tsã woatsɔ woatrɔ azɔ ame. Ne wosɔ lɔlɔ sɔ kplɔ woa, woatsã wola nye. Fifia gbedeasi ke le na mi ɖe tsɔtsi me tɔwo. Ne nyi be ame ɖewo wɔ ɖoɖoa vɔa, enyo. Vɔ ne ame ɖewo ŋkpɔ wɔe vɔ oa, le azãɖuɖu vɔ megbea, wote ŋu wɔe. Le azãɖuɖu vɔ megbea, wote ŋu wɔe woayi gakpawo me, woayi kɔnwo dzi. Afi ke wo enua sẽ ŋu le. Afi ɖewo ne woyi kɔndzi be yeava yi ma nua, ne wokpɔ ame kewo le dɔnɔ gbɔ, woaba alɔ le tonu leke. Ahan, amewo woahiã be woakpe ɖe woa ŋuti, woado gbe ɖa ku wo, woana nuwo. Ne lia. Ne lia, woate ŋu dzɔ aɖi, woadzɔ gali, ebli, woadzɔ nuwo kpoa, woable kolikoli kpoa, woamɛ na wo. Eye Mawu ne yra amewo ke wɔ ɖoɖoa vɔ. Amen. Amewo ke ŋkpɔ wɔe wa ne mi ɖu azã vɔ tsã, míawɔe. Mama Rene se nya nye gɔme gblɔe na ma se. Gbedeasi ke li na mi o. Gbedeasi yiwo le anyi be hameviwo le azãɖuɖua mea, woakpe ɖe woƒe nunɔlawo ŋuti. Leke woawɔe sigbe leke bele be woawɔe nene. Eye woawɔe ku dzi faa, ku lɔlɔ̃nu faa. Be Mawu be yayra ne va dza ɖe hamea nyɔnuwo kpata dzi. Si gɔme nye be nua yi wodza wɔ ɖa ɖa woƒe pastor gbɔa, menye nyɔnu kui ɖeka ye dza wɔe o. Nyɔnuwo kpata va lɔ ye me. Sa ema wɔwɔ mea, kɔmitewo be ema wɔwɔ me ne wo pastorwoa, edza he yayra va nyɔnuwo kpata dzi. Yo. Oui, nous encourageons vraiment chaque église, chaque comité à revoir le soutien que nous allons donner. À nos pasteurs. L'autre fois, j'ai appris que dans une église, après la semaine des femmes, le comité disait que le pasteur n'a pas besoin du soutien, qu'il n'a pas besoin d'un encouragement. Bon, pour eux, en voyant l'état du pasteur, ils se disent que non, c'est le pasteur plutôt qui doit leur donner. Mais c'est le lieu que nous encourageons nos comités et des femmes vraiment de se souvenir aux hommes de Dieu que le Seigneur a placés au milieu d'eux. Et non seulement ça aussi, nous avons des veuves, nous avons des femmes, des nécessiteux au milieu de nous. La Bible dit que quand Jésus est parti, il faisait toutes choses ensemble. Et le pauvre ne se sentait pas qu'il est pauvre. Parce qu'il y avait quelqu'un à côté qui pouvait l'aider. Ils mettaient leur bien en commun. Alors c'est le lieu que vraiment que nous revoyons dans nos organisations ce que nous sommes en train de faire et penser à ces genres de personnes aussi pour qu'eux aussi soient à l'aise au milieu de nous. Merci. Merci, merci. Soyez bénis. Soyez bénis. Bref, nous avons parlé de la consécration du chrétien qui fait du bien et qui donne le salut. Et la consécration dans l'œuvre du Seigneur est profitable d'abord à nous-mêmes et aussi à ceux qui nous entourent et au corps de Christ et à tous ceux qui ne sont même pas chrétiens. C'est ce que nous venons de dire. Donc, qu'est-ce que nous devons dire? Si nous nous consacrons à l'œuvre de Dieu, alors nous serons utiles à nous-mêmes et aux autres. Et nous serons bénis. Et si nous ne le faisons pas, nous faisons du tort à nous-mêmes. Ou bien j'ai menti. Mais malheureusement, nos activités nous prennent assez du temps que nous n'avons même pas le temps à aller même dans la maison de Dieu pour une entière consécration, pour les œuvres de Dieu, même sur la prière, les enseignements, pour grandir spirituellement. Nous n'arrivons pas alors que nous en avons besoin. Donc c'est ici le lieu d'amener le chrétien au renoncement de soi-même, afin qu'il puisse vraiment savoir qu'en se donnant d'abord, c'est pour lui-même d'abord et peut-être pour les autres ensuite, et s'attacher à son Dieu et le servir dans une intégrité totale. Et à partir de ce moment où nous avons fait cette émission, que les femmes de toutes les régions, presque deux régions, les autres vont venir après, qu'une femme s'engage, que si c'est elle, je m'engage à partir de ce moment-là, de me consacrer entièrement à Dieu et de ne faire que la volonté de mon Père, pour que je puisse aussi être bénie. Alors, mes chères sœurs et dans le Seigneur, l'important c'est d'offrir son corps et ses membres à Dieu pour être utile, hein, pour rendre un culte raisonnable à Dieu. Tel nous étions pour Satan, aujourd'hui, il faut que nous le soyons pour Dieu. Alors, soyez bénis et que la prochaine fois, après la fête, nous reviendrons pour le recap et le feedback. Merci. Et j'espère que vous n'avez plus rien. Et nous allons demander à Maman Taglo de nous remettre dans les mains de Dieu et de prier pour toutes les femmes du Togo qui vont fêter et que la grâce de Dieu les accompagne. Que Dieu, qu'aucun malheur n'arrive à une église, que toutes les femmes soient dans la joie. Jésus. Amen. Prions. Père, encore une fois, nous te disons merci. Merci Seigneur Jésus pour cette rencontre. Merci Seigneur parce que tu as été avec nous. Papa, nous voulons remettre en tes mains toutes les femmes, du nord au sud, de l'est à l'ouest, que à partir de lundi 4 jusqu'au 10 mai, nous voulons que tout se passe dans les bonnes conditions. Premièrement, je prie que tu nous donnes la santé. Je prie, Seigneur, que tu protèges toutes les femmes. Je prie que, Seigneur, au moment, le jour J, Seigneur, fais-nous grâce qu'au moment où nous allons venir, les soirées qui ne pleut pas. Oui, Seigneur, la pluie est une bénédiction, mais il peut pleuvoir la nuit, le matin, mais la nuit, à partir de 18h en allant, Seigneur, fais-nous grâce. Je prie que toutes ces femmes qui ont appris, Seigneur, à faire quelque chose, aide-les à pouvoir mettre tout en valeur. Papa, nous prions que, Seigneur, celles qui n'ont pas trouvé, Seigneur, de l'argent, À participer à cette fête-là. Seigneur, pourvois à leurs besoins spirituels, financiers. Seigneur Jésus, tu le fais et tu vas le faire pour la gloire de ton seul nom. Nous prions que celles qui sont malades, celles qui ont refusé, Seigneur, peut-être par la négligence, par, Seigneur, la paresse, elle ne veut pas fêter, que ton Esprit Saint les touche, que ton Esprit Saint les ramène, Seigneur Jésus, à comprendre que cette fête-là, c'est pour toi, c'est ta fête, Jésus. Ce n'est pas pour l'homme. Papa, nous prions que le jour J, l'apothéose, que tout, Seigneur, passe dans des bonnes conditions pour la gloire de ton seul nom. Amen. Seigneur Jésus, celles qui n'ont pas encore pris les décisions, cette nuit même, touche les cœurs des femmes qui ne veut pas s'engager, qui ne veut pas, Seigneur, accompagner les autres à fêter. Seigneur, touche leur vie, touche leur cœur à revenir à toi. Seigneur, dis-les que c'est à toi qu'on est en train de fêter. Ce n'est pas au pasteur, ni au comité des femmes. Saint-Esprit, rencontre-les individuellement. Parle dans leur cœur, afin qu'elles se donnent. Seigneur, si toi tu les parles, elles vont comprendre, elles vont se lever, elles vont décider, Seigneur Jésus, de venir fêter avec nous. Seigneur, nous demandons ta grâce sur chaque église, dans chaque église, sur la vie de chaque femme, afin que, Seigneur, cette fête-là puisse aller de l'avant. Sois béni ce soir, sois loué. C'est au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, j'ai prié, reçu. Amen. Amen. Que le Seigneur bénisse tout le monde. Mawu ne yra mi lo. Mongobia kabimba eda to sri mi ochende file lake kabe holo ne kabimba le eni ndroyo daya. Eso ewas mi. Ah, à toute l'équipe dirigeante, nous vous disons merci pour les belles images que nous avons offertes et au staff de la RTJVA, nous vous disons aussi merci. Directeur Doku Michel, merci. Avec le staff, soyez bénis. Alors, mes mamans, soyez bénis. Amen. Que le Seigneur vous aide. Amen.